Omuramuzi Richard Buteera owabashendekyereizibwe abaramuzi bataahi be bayakiirwe aha kooti enkuru eya Mbarara ahari shaaha itaano z'akasheeshe kandi ogu yarambura na pareedi eya pooriisi. Aha mishango 50 erikuza kuhurirwa omu seshoni egi harimu emishango 21 ey'okuhamba, emishango etaano y'obushuma, emishango 16 y'obwitsi, ey'okuhamba abantu bakuru ninga gyete rape n'emishango mukaaga okugingirira ebihandiiko hamwe n'okwiba. This morning the report is that the number of convicts in prison is higher than the remand prisoners. For that we should congratulate. Yaagira ngu enkora nk'ey'abasube okweramuriza ebibonero ninga gyete plea-bargain ekozire kihango kureeba ngu bakyendeza omwijurano omu bihome omu ihanga ryona. Plea bargaining has helped a lot and also the cooperation and work together of the institutions in the regional chain link committee. Yaagira ngu nk'ekitongore bari omu ntebeekanisa y'okureeba ngu buri region yaatunga kooti ey'okujurirwamu ninga gyete Court of Appeal hamwe n'okwongyeza omuhendo gw'abaramuzi okuhika 50 kwenda kuhitsya obuheereza aha bantu. Where the Court of Appeal Justices including the Deputy Chief Justice are 15. The policy is to increase the number to 56 justices. We believe that next year, if in the first quarter we are able to have three sessions, my lord, we'll be able to decongest the number of committals right from 777, we'll be able to go down to the 600. Robert Kanusu, omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City North yaashaba ekitongore ekiramuzi okureeba ngu seshoni ezi baazongyeza obwingi buri mwaka. My experience of the time I've been here and visiting the facilities around, the sessions need to be brought here regularly because the prisons are full and people need quick justice. As you know, justice delayed is justice denied. That touches somebody's life is in prison, we have requested them to give the appeals maximum attention. They have put away, they have probably even closed their offices, those who are operating as one man. Richard Buteera yaagira ngu emishango egi 50 nibateekateeka kugimara omwaka gutakahweire. Obwa hati ekyoma ekya Mbarara Main Prison kiine abasibe 2202 hamwe n'ab'amabanja munaana kandi ahari abo abasibe 1506 baashariirwe emishango yaabo kandi 185 bari ahari rumanda. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoreka.